Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng sè bâdâ è budi kaadâ'ân, gitu, biar lebih samporna, karena berjauhan kurang nyambung, gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihil mustafa, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ila Allah. Fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, langkong-langkong ajunan sè molja Hadratis Syekh Kiai Haji Khairul Anam, ajunan sè molja Kiai Haji Farisi, ajunan sè molja Kiai Mansur Mas'ud, ajunan sè molja Kiai Suwaidi, ajunan sè molja Kiai Faizun, ajunan sè molja Kiai Syafiqur Rahman, ajunan sè molja Kiai Rusdi, ajunan sè molja Kiai As'ad, ajunan sè molja para asatid, langkong-langkong salèrana sè molja Ustadz Tola Ismail, sareng sè molja Al Ustadz Mahtum Sahari, sè ngondhâng abdhina, sè molaè ghellâ' lako nelpon malolo. Nèka dhân ghulâ telpon molaè bâri', èpaènga' malolo, alhamdulillah èpastè dâpa' dâ' ka Bâto Potè. Jhâ' sakènga ta' ngangghuy Google Map, insyaallah dâpa' ka Talango. Karna dhân ghulâ bân pir-sopirra padâ sobung sè onènga. Nyater kalabân Google Map, belok kiri, belok kanan, akhèr dâpa'. Tuan rumah sakeluarga, pasèra ka'dinto? Bapak Muhammad Thohir sareng Ibu Khoni, sè ka'dimma mabâdâ acara tasakkuran khatmil Qur'an dâri Ananda Tania Alisha Az-Zahra. Moghâ-moghâ Ananda Tania Alisha Az-Zahra sè èsalamettè mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ ana' sè salèhah. Jhughânan rèng seppo duwâ'ân sè nyalamettè ollèya barokah kajembhârân pa-ponapa sè ampon èkorbhânnaghi, èghântè'ana sè lebbi samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nyalamettè ana' hatam Qur'an adalah sebuah kepantasan dan sangat dianjurkan, para bapak. Anapa? Ana' ka'dinto mon ta' kèng jhât lakar ollè hidayah dâri Allah, sulit untuk hatam Al-Qur'an. Beda dengan mahatam Google. Beda mahatam TikTok. TikTok samalem hatam. Tapi menghatamkan Al-Qur'an adalah pekerjaan yang sulit jika tidak didasari iman sè kowat. Anapa? Mon lambâ' èngghi, Pa', na'-kana' pènter maca Qur'an ta' kasambu'. Anapa? Godaannya sedikit. Sè bâdâ coma televisi, sè bâdâ radio, mangkèn ècapo' sè anyama internet, media sosial, berrâ' ta' berrâ'? Jangankan na'-kana' sè towa. Sè seppo untuk ngatamaghi Qur'an bâk rèpot lèn pas samangkèn. Malarat ta' malarat? Padahal keutamaan menghatamkan Qur'an sangat besar. Di antarana ollè ghânjhârân rajâ, sekaligus Al-Qur'an yang selalu kita baca, ya'ti syafi'an li ashabih, akan memberikan syafaat yang akan menerangi kita di alam kubur, yang akan menjadi teman kita neng alam kubur, èngghi ka'dinto bukan media sosial. Tapè napa sè terjadi? Sè èkapolong tèdung neng-neng è bâbâna bhântal. Ha. Jâgâ tèdung ghi' ta' araop, sè tanya'aghi kadâ'. Ha. Marè abhâjâng sè bânnya', mon è dârâ', è bârâ' mon kènto ngara sobung nèka. Palèng mon bâdâ'â tong duwâ'. Mon è bârâ' marè abhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Bânnè ngala' tasbih, dimma HP? Lerres? Sè èkaposang HP, apèsa 5 mennit bân HP posang tujuh keliling. Telpon sana, telpon sini, tapi kita tidak membuka Al-Qur'an. Kadang-kadang sampai sebulan, sampai 2 bulan, tidak jadi masalah. Ini problem yang paling berat, para bapak. Kenapa? HP ka'dinto diibaratkan pisau bermata dua. HP, mon sè ècongngo' pangajiân, sè ècongngo' tilawatil Qur'an, masih banyak pahala yang kita dapat. Tapè HP mon sè èbukka' ghun coma bâgiyân sè adu'-leddu', ghuru. Sè enga' ola', orèng anyanyi akang-bengkang ka bârâ' ka tèmor, bukan mendatangkan manfaat, justru mendatangkan mudarat yang sangat besar sè bisa arosak abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana èsalamettè, ma' èsalamettè kèyaè lambâ'. Acarèta iki. Pèyo'on Rasulillah, Imam Ali Zainal Abidin. Ka'dinto salah seorang pèyo'on Rasulillah mamondhuk pottrana èpangajhi Qur'an. Ketika pottrana ka'dinto pènter maca Qur'an, hatam Al-Qur'an, diadakan tasyakkuran. Tasyakkurannya apa-napa? Ghuru sè ngajhâr Al-Qur'an dâ' ka pottrana Imam Ali Zainal Abidin, salaèn mabâdâ salameddhân, èparèngè hadiah 20 onta. Masya Allah. 20 onta, Bu. 20 onta, mon arghâna onta 70 juta, berarti mon èkalè 20, 1,4 miliar. 1.400 juta. Dâri nabhunga, dâri senneng. Anapa? Bacaan Al-Qur'an nèka bânnya' fadilana. Mon èjellassaghi kabbhi sampè' sobbhu. Nèka landhok-landhok bhâi. Sè partama, orèng menghatam Al-Qur'an dapat pahala besar setiap huruf-huruf yang dibaca. Bâdâ sè adhâbuwâghi 10 ghânjhârân. Napa polè sampè' sajus? Mangkana ghulâ bân ajunan, ayo kita budayakan anak kita kaangghuy lebur maca Al-Qur'an. Ghulâ bâdâ sèttong carèta ta' langkong Kèyaè Cangkolang. Di negeri jiran Malaysia, baru-baru ini ada namanya anak namanya Sayyid, napa ta' kalèro nèka? Nèka omor 2 taon, Pak. Apal surat-surat panjang, bahkan ada 42 surat di dalam Al-Qur'an hafal dia. Padahal omor 2 taon. Napa'an? Al-Kahfi, apal. Waqiah, apal. Yasin, apal. Dan surat-surat pendek yang lain. Omor 2 taon. Masya Allah. Na'-kana' sè bâdâ neng è Bâto Potè nèka, omor 2 taon, apal napa? Palèng sè apal, "Ini Bapak Budi. Ini selebar Budi." Itu-itu aja. Omor 2 taon hafal surat Al-Kahfi. Bahkan saya punya videonya. Luar biasa, Masya Allah. Ètanya'aghi bân wartawan, karena begitu menghebohkan Malaysia. Ètanya'aghi, "Ma' bisa pottrana sampèyan apal surat Kahfi tanpa melihat Al-Qur'an, apal surat Waqiah?" Ghulâ yakin, insyaallah, sè hadir nèka sobung sè apal surat Al-Kahfi. Palèng sè apal, ghi' tamaso' ghulâ, nah. Inna a'thaina. Kulhu. Ma' apal, polana nyangghuy tahlil malolo. Apa polè? Qul a'udzu birabbil falaq. Dhi'-adhi' sè bâdâ è adâ' nè. Bagian sè glowing-glowing. Ada tidak yang hafal surat Al-Kahfi? Ada tidak yang hafal surat Al-Waqiah? Sombong. Malarat nèka. Malarat. Omor 2 taon hafal surat Al-Kahfi dan 40 surat yang lain. Apa resepnya? Ternyata ibunya dari na'-kana' ka'dinto setiap malam, setiap pagi selalu baca Al-Quran ketika hamil. Jadi ketika hamil, mau tèdung, ta' ghellem tèdung, mon ta' maca Quran, sajuz, du juz, buru tèdung. Jâgâ tèdung, ta' bisa alako kecuali maca Quran sajuz, du juz. Mon rèng binè' Bunangka, rèng binè' Mekkasân, ta' bisa tèdung, mon ta' dâlâ atiktokan kadâ'. "Halo, guys. Kamu di mana?" Sebelum atiktokan ta' tèdung. Èngghi napa bhunten? Oleh sebab itu, ayo kita budayakan. Kalau anak-anak kita ingin menjadi seorang penghafal Al-Quran, orang tua lebih-lebih rèng seppo binè' selalu baca Al-Quran. Rèng seppo lakè' padâ. Padâ nyo'on ka Ghustè Allah. Mon sampè' andi' ana' hafal Al-Quran, apa kelebihannya? "Man qara'al Qur'an," sapa-sapa orèng sè maca sampè' apal Al-Quran, "fastathharahu," ngamallaghi dâ' ka essèna Al-Quran, "wa hallala halalahu," menghalalkan yang halal di dalam Al-Quran, "wa harrama haramahu," dan mengharamkan yang haram di Al-Quran, "adkhalahullahul jannah," maka orang tersebut akan dijamin masuk surga, "wa syafa'ahu fi asyaratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahumun nar." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Sapa-sapa orèng apal Al-Qur'an pas èamallaghi, sè halal dihalalkan, sè haram diharamkan. Apa yang pertama? Hadiah pertama yang diberikan oleh Allah, dijamin masuk surga. Sè nomor dua, "Wa syafa'ahu fi asyaratin min ahli baiti." Aparèng syafaat palèng sakonè' 10 kaluwargana. "Kulluhum qad wajabat lahumun nar." Sakabbhina ghânèka pon la wajib maso' naraka. Artèna rèng seppona ta' patè abhâjâng saompama. Rèng seppona alako dhusa rèng sabhârâng. Ana'na hafal Al-Qur'an dengan syafaat Al-Qur'an. Dengan syafaat anak yang hafal Al-Qur'an, rèng seppona èangkès, burung sè maso'a naraka, ghâgghâr maso'. Terro ta' terro andi' ana' hafal Qur'an? Malarat kèyaè hafal Qur'an, palèng tidak bisa maca. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ, Pak, harus punya obsesi, harus punya keinginan. È compo', cangkolang kèyaè. Bânnya' ana'na bhâjingan. Compo' nèka, embana bhâjingan. Tapè nyo'on ka Ghustè Allah, ana'na cita-citana tèngghi, rèng seppona tèngghi. Alhamdulillah, hafal na'-kana' sanawiyah kelas 2, hafal 30 juz Al-Qur'an. Dan mereka dapat hadiah umroh. Ma' bisa kèyaè? Allah nèka ta' lè-mèlè, Pak. Allah nèka ta' mèlè katoronan sèra, katoronan sèra. Mon la karè kasokanè dipilih untuk menjadi penghafal Al-Qur'an, dia akan dibukakan pintu untuk bisa menghafal Al-Qur'an. Moga-moga adik-adik para siswa, potra-potrèna abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi penghafal Al-Qur'an. Pas polè, mon andi' ana' hafal Al-Qur'an, ghu'-lagghu' neng arè kiamat akan diwisuda. Tidak hanya di dunia diwisuda. Di hari kiamat, di hadapan Allah, dia akan diwisuda. Albasa walidaihi tajan, akan memakaikan mahkota kepada kedua orang tuanya. Yang cahayanya dau'uhu ahsanu minas syams, cahayanya lebih indah daripada matahari. Dan dipakaikan pakaian kebesaran. Masya Allah, manabi na'-kana' asakola neng madrasah, èwisuda, nyallè togana, bhunga ta' bhunga? Na'-kana' wisuda S1, S2, S3, profesor, doktor, poro ola', poro dhâdhâs. Èwisuda, senneng luar biasa. Apalagi nanti di akhirat, orang-orang yang menghafalkan Al-Qur'an, bukan hanya anaknya, rèng seppona èwisuda. Dipakaikan mahkota di kepalanya, cahayanya lebih terak, lebih indah daripada matahari. Amin, Allahumma. Pasal laèn dâ' ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nyo'on ka Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, anugerahkan kepada kami anak-anak yang saleh, anak-anak sè lebur dâ' ka Al-Qur-, Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi kuncina, kuncina bâdâ neng ibu. Fa kaifa bil abna'i khair idza nasya'u fi hidnil jahilah. Bagaimana anak akan menjadi hebat apabila ibunya tidak berpendidikan? Mangkana ibu ka'dinto kodhu jhughân nyo'on ka Allah. Sebab apa? Al-ummu madrasatul ula. Ibu adalah sekolah pertama. Torè, sè ngandung bapa' napa ibu? Berapa bulan, Bu? Sanapa? Bâdâ sè 9 bulân, bâdâ sè 7 Bahkan bâdâ sè sampè' 4 taon. Wuh, ngandung 4 taon, bâdâ. Sèra? Imamuna Syafi'i. Imam Syafi'i 4 taon lem kandungan. Mangkana ketika Imam Syafi'i lahir, omor 7 taon hafal Al-Qur'an. 30 juz. Omor 10 taon, apal kitab Al-Muwatta' lil Malik. Kitab hadis karangnya Imam Malik tebbel sanèka nè. Kaulâ andi' kitab. Bârâmpa polo èbu hadis. Omor 10 taon apal. Omor 14 taon Imam Syafi'i sudah jadi mufti, sudah ngarang kitab. Na'-kana' mangkèn omor 14 taon, bâdâ sè bisa ngarang kitab. Pertanyaan ini, na'-kana' samangkèn bâdâ malarat. Bhuju' orèng akuliah, bu, aghâbây skripsi, mèncrèt. Akuliah, bânnè ngarang kitab, aghâbây makalah, aghâbây jurnal, aghâbây tesis, aghâbây disertasi mon S3. Nèka la palengngen, Imam Syafi'i ngarang kitab. Mangkana ta' langkong, ta' langkong, Pak. Dan kaulâ bukan menyepelekan na'-kana' mangkèn. Mangkèn nèka napa sè korang vitamin? Bâdâ vitamin ibu hamil, nyamana Lactogen hamil. Bâdâ tadâ', Bu? Susu Lactogen hamil, dâri ana'na terro cerdassa, ibu ngènom susu ta' ambu sakalè. Ènca'na mengandung omega 3, èkacerdas ka ana'. Suntikan, bâdâ bidan èparèksa malolo. USG, tako' bâji'na malang ècongngo' ngangghuy komputer paddhâng. Dhing ècongngo' bâji'na atongkang. Bâdâ USG napa-napa mangkèn alat canggih kabbhi. Tapè na'-kana' canggih èberri' vitamin omega 3. Masih belum ada yang bisa mengalahkan Imam Syafi'i. Lambâ' tadâ' dokter, tadâ' vitamin, tadâ' omega 3, nggak ada nutrisi otak. Mangkèn napa, Ju? Nutrisi otak ini itu. Tapi buktinya apa? Imam Syafi'i tanpa nutrisi otak. Imam Syafi'i tanpa vaksinasi. Imam Syafi'i tanpa alat canggih, tanpa vitamin ini dan itu, lebih cerdas daripada anak-anak milenial. Lebih hebat daripada anak-anak masa sekarang. Berarti napa senjatana? Lambâ' abana Imam Syafi'i bân ummina adu'a nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Berarti napa? Du'a lebih hebat daripada vitamin. Du'a lebih hebat daripada nutrisi otak. Du'a lebih hebat ètèmbhâng dâri vaksinasi bân èn-laènna. Èngghi napa bhunten? Nanti panjhennengngan, Bu, mon andi' ana', mon terro cerdassa, mator ka kiyaè sè bingkingan dân ghulâ. "Kiyaè, abdhina terro andi' ana' alim." "Kadhi ponapa, Kiyaè?" "Oh, bâcaè rèya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Serropaghi ka tabu'na sè binè'. Kèng jhâ' bânga bâbâ, Pak. Dâggi' èserrop. Laqad ja'akum, Pak, èserrop teppa' ka bâbâna bucil sakèlan. Iyâ, bhender, kan, apa bâto, jhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa ma' jhâr-kejjhârân kana' rè? Ma' mapalengngenan. Napa kèng sini? Kalampun lakar ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èlem kandungan bâca'èn sorat Yusuf. Mè' lè'an an imanna padâ bân Nabbhi Yusuf. Bâdâ tatangghâ ghulâ mator, "Kèyaè, abdhina terro andi' ana' sè alèm, ghântheng. Bâca'è sorat Yusuf, Kèyaè, bân ghulâ." Èbâca'è ta' ambu sakalè. Eppa'na embu'na maca sorat Yusuf. Dhing la rembi' pas celleng molos, wah. Dhing la rembi' jhubâ'. "Wah, Kèyaè, ca'èpon ajunan èkaghântheng, bâ. Sorat Yusuf jiyâ bânnè kaangghuy èkaghântheng. Imanna padâ bân imanna Nabbhi Yusuf. Imanna Nabbhi Yusuf tidak tergoda dengan perempuan yang bening-bening. Tidak tergoda dengan artis, tidak tergoda dengan perempuan cantik. Kenapa? Nabi Yusuf sudah mempunyai kadar keimanan di atas rata-rata. Bahkan Nabi Yusuf nèka ghi' dhâri ghântheng, Pak. Sampai mau diperkosa bân Siti Zulaikha. Ètajâ' è lem kamar. Sè mau memperkosa perempuan paling cantik di Mesir. Rèng Mesir nèka, Pak, mon raddhin, raddhin ongghu. Ghulâ lambâ' è bâktona hajji taon 2007. Dâpa' ka Mekkah. Ca'an ghulâ neng Indonesia nèka rèng binè' palèng raddhin orèng Jhâbâ Bârâ' sadhunnya. Dâpa' ka Mekkah, orèng Jawa Barat, orèng Bandung sekelas Nike Ardilla. Dâpa' ka Mekkah palèng jhubâ', Pak. Orèng-orèng Arab nèka lho, orèng Turki, orèng Mesir, raddhin, èlongnga loncong kabbhi. Orèng Indonesia èlongnga asèla. Allahumma shalli ala Muhammad. Palèng raddhin neng Indonesia nggak ada apa-apanya. Nah, ini Nabi Yusuf lambâ' èghudhâ bân Siti Zulaikha, tidak mau dia. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratum bissu." Saya tidak akan pernah membiarkan nafsuku bebas sebebas-bebasnya. Kenapa? "Innan nafsa la ammaratun bissu." Karena nafsu itu akan lebih banyak mengajak kepada kejelekan. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' langkong, Bu. Èlem kandungan mon terro dhâddhi anak yang berkualitas, IQ-nya di atas rata-rata, segghut mator ka Allah, bâcaè Laqad Ja'akum. Mon rembi' dâ' remma, Kèyaè, rembi' adânin kopèng sakangan, kamatèn kopèng saka. Marè ka'dinto bâcaè "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Bârâmpa kalè? Bâdâ sè adhâbuwâghi pèttong kalè, bâdâ sè adhâbuwâghi 21 kalè. Napa manfaatta? Èserreppaghi ka bâji' sè ghi' buru lahir, ana' ka'dinto insyaallah salamet dâri zina. Ana' nèka salamet dâri melakukan pelecehan seksual. Nèka di antarana. Karena neng mangkèn nèka cè' ghâmpang orèng azina mangkèn. Cè' ghâmpang terjadi pelecehan seksual. Akibat apa? Akibat pengaruh media sosial. Melalui medsos. Orèng Jepang cè' kennalla bân orèng topotè. Gara-gara medsos. Orèng Afrika cè' akrab bân orèng Mekkasân. Orèng Turki, orèng Eropa dekat. Bahkan bisa berkenalan, bisa saling curhat-curhatan. Èngghi napa bhunten? Oleh sebab ka'dinto iman anak kita harus dibentengi, ditingkatkan. Dengan apa? Kalabân nilai-nilai Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana Al-Qur'an nèka ibadah sè luar biasa. Orèng nèka bâdâ sèttong carèta nèka. Dalam satu riwayat dalam tafsir Ibnu Katsir, pernah terjadi bâdâ orèng ta' patè ibadah, Pak. Orèng nèka ibadah lat-collat, angghep ghâllu bajingan. Brater, preman. Orèng ka'dinto alako ma'siyat kèng lambâ' luar biasa, bân bâkto lako maca sorat Tabarok. Sampè' apal sorat Tabarok. Gara-gara apal sorat Tabarok, di luar kepala apal, kèng bhâjâng rang-rangrang. Kalakowan ma'siyat rang-sabhârâng sè èkalako. Akhèrra matè. Sè orèng sè apal sorat Tabarok nè. Dhing la matè, èbhendhem. Wuh, maso' èbhendhem, malaèkat Mungkar Nakir dendam, Pak. Awas bâ'na, yâ. Marèna bâ'na engko' èberri'na tendangan penalti. Marèna bâ'na èpor-tabor bân sèngko'. Ana' popolan mèller ghi' odi' neng è dhunnya. Ketika malaikat Mungkar Nakir mendekat, mau memukul, tiba-tiba keluar dari dhâdhâna orèng nèka. Orèng lakè' ghântheng, jâgâ manjheng, Ternyata sorat Tabarok aropa rèng lakè', ghântheng. Malaèkat Mungkar Nakir maso' nokola, maso' nyo'ala dâ' ka orèng sè apal Tabarok nèka, ècandhek, "Eh, Malaèkat Mungkar Nakir, jhâ' tokol orèng nèka, Malaèkat Mungkar Nakir." Ètanya'aghi bân Malaèkat Mungkar Nakir, "Sèra sampèyan?" "Ghulâ sorat Tabarok." "Bâh, ma' sorat Tabarok ro'-noro'?" "Èngghi, nèka memang rèng ta' ghenna." "Rèng ta' ghenna ghânèka?" "Èngghi, ghulâ tao, rèng rajâ dhusa, kèng jhâ' tokol." Kenapa? Karena di dalam hatinya ada surat Tabarok, bâdâ ghulâ. Neng syariat, neng hokom fikih, torè ta' langkong, ghi. Orèng mon ta' andi' wudu, neggu' Qur'an haram ta' haram? Haram ta' haram? Orèng mon hadas, ollè ta' ollè neggu' Qur'an? Amoljâ'aghi, ajâwâb ghânèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha la yu'adzibu qalban wa'al Qur'an." Dhâbuna Kanjeng Nabi, atè manossa, atèna manossa mon èssè Al-Qur'an, maka Allah ta' bhâkal nyèksa. Mon sampèyan nokol orèng nèka, berarti nokol sorat Tabarok. Nokol sorat Tabarok berarti nokol kalamullah. Bângal napa enten sampèyan Mungkar Nakir? Nyorot Malaèkat Mungkar Nakir. Maso' akal mon èkèr-pèkkèr. Akhirnya apa? Pas dhi-budhina nèka, abhungbhâng-abhungbhâng bân sorat Tabarok, pas mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb, bâdâ apa Mungkar Nakir? Ka'dinto bâdâ orèng, orèng dâ' remma, alako ma'siyat." "Kadhi ponapa, Ghustè?" "Poppo." "Abâding la èpoppowa, Ghustè, bâdâ sorat Tabarok abèla." "È kemma sorat Tabarok?" "Ka'dinto, Ghustè, abdhina." "Ma' èbèla arapa?" "Orèng ka'dissa' memang alako ma'siyat. Orèng ka'dissa' memang bânnya' dhusana. Coman ka'dissa' apal sorat Tabarok. Sedangkan sorat Tabarok abdhina ka'dinto mensyafaati orèng sè apal." Apa yang terjadi? Akhèrra Ghustè Allah aparèng kaputusan, "Iyâ la ta' arapa la sapora, sabâ' ka sowarghâ." Alhamdulillah. Lah nèka syafaat napa polè hafal 30 juz. Lah nèka bânnya' keterangan-keterangan kadhi ka'dinto. Mèla dhâri ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mon ta' bisa apal Al-Qur'an, minimal maca Al-Qur'an. Karena orèng maca Al-Qur'an ka'dinto bisa macellep, majembhâr, maghâmpang rejhekkè. Macellep ka wa dawa'u qalbin khamsatun fatilawatun. Ca'èpon kitab Askia. Wa dawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadabburil ma'na. Orèng mon la ghâli atèna, orèng mon la galau atèna, tambâ sè bisa macellep ka atè, sè bisa majembhâr ka atè, bukan medsos, bukan FB, bukan Instagram, bukan YouTube. Tapè napa? Fatilawatun bitadabburil ma'na. Maca Al-Qur'an kalabân kèr-mèkkèr dâ' ka ma'nana. Insyaallah ajunan ibu-ibu, lamon atè panas, atè posang, bâcaè Al-Qur'an, insyaallah bhâkal jembhâr. Sè partama ghi maca Qur'an. Mangkana panjhennengngan sadhâjâ namen bhâko. Lambâ' ghulâ ta' langkong ghi' bâdâ bhuju'. Kaonèng bhuju' pasèra è Mekkasân. Ka'ènto namen, ca'èpon, namen padi. Nèka pas ta' kabuwâ', Pak. Padahal padi nè'-kènè'. Nèng salokè', ta' patè lèbâr. Kasembu' orèng kabbhi polana ollèna ollè apolowan ton. Bahkan atosan ton. Ajunan kadhi ponapa, Kèyaè? Anapa? Ma' namen padi coma nèng salokè' nè'-kènè', ta' buwâ'. Dâlem ta' buwâ', ghudhâng ta' buwâ'. Napa sè èbâca? Èjâwâb bân kèyaè ghellâ', "Ghulâ namen padi, è bâktona namen, namen sèttong padi, èbâcaè Yasin sakalèyan." Pola bâdâ sè nèrowa. Nèka, Pak. Nèka rèng lambâ'. Salokè' ta' èabi' kakan apolowan taon. Namen padi sèttong maca Yasin ghâllu. Ollè Yasin sèttong ètamen. Ngallè polè. Mon ta' ngojhul tombhung, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika keistimewaan Al-Qur'an luar biasa. Pola bâdâ sè namen bhâko. Bân namen bâca Yasin sakalèyan, pola apa bhâkona arghâ 10 juta. Namen ngodiyaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' duwâ'. Nomer tello', dhân ghulâ matora bagaimana Syekhona Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, pendiri Pondok Pesantren Banyuanyar. Beliau nèka hebat luar biasa. Ngaghungè poto, dhâddhi kèyaè jâ-rajâ kabbhi, Pak. Tabâta. Terros Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo, Temporan. Dhâddhi kèyaè jâ-rajâ. Ma' bisa poton Kè Abdul Hamid dhâddhi rèng molja. Ternyata carètana. Carèta dâri nèka mutawatir sè sakèng hadis, dâri dâlem. Syekhana Abdul Hamid sareng rajina Nyai Halimah lambâ' è bâktona akaluwarga apolong wa'-du'ân mendirikan Pondok Pesantren Banyuanyar, dhing asarèna, dhing apolonga tèdung, cara Madhurâ, dhing ngecasa. Ngecas HP. Lha ka'dinto Kè Abdul Hamid bân Kè Bunyanya bân Nyaè ngatamaghi Qur'an ghâllu. Kèyaè maos Qur'an, Nyaè maos Qur'an, hatam baru apolong. Bâ' bisa ètèro bân orèng nopo tè. Ngoddhiyaghi. Insyaallah dâlâ kerker. Kèyaè maos hatam, ollè samènggu hatam. Nyaè hatam, hatam, Lè'. Èngghi, Kèyaè. Marè apolong, apolong. Marè apolong adus, marè adus kala' Qur'an polè. Ma' ta' jâ' molja potona ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ada konsepnya. Ghulâ maca neng è kitab. Ta' langkong. Ghulâ neng è kitab nèka èterrangaghi, mon andi' ana' budhu, mon terro pènterra ca'èpon, Pak, ghi. Kadhi ponapa? È bâktona apolong tèdung bân rajina, saè praktèkaghi dhâggi'. Apolong tèdung bân rajina, ketika pertandingan dimulai, para' mencetak gol, pertandingan dâpa' ka puncak, la parappa'na nyeng-rènyeng, waktul inzal, è lem atè nèka sè lakè' bân sè binè' akartek maca dhâbu du'a, la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Èbâca dâ' remma, Kèyaè? Bâca neng lem atè, Pak. Mon èbâca neng è bibir, parappa'na ru-serru toko pas bâr-nyerabâr sampèyan. La, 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 la. Salbut bâcana dhâggi' nèka. Lha nèka ca'èpon èkanarèk ana' nèka dhâddhi rèng cerdas. Mon la lahir, Kèyaè, ana' budhu dâ' remma. Dalam satu riwayat, Imam Abdullah ibnu Abbas ka'dinto terro dhâddhi rèng cerdas, èbhâkta ka Kanjeng Nabi. Sampon dâpa' Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi èastanè dâdâna. Ètegghu' bân Kanjeng Nabi dâdâna Abdullah ibnu Abbas. Ternyata astana Kanjeng Nabi ketika menyentuh Abdullah ibnu Abbas, cellep tembus ka di-budi. Nyo'on ka Allah. Napa du'ana Kanjeng Nabi? "Allahumma ukhsu jaufahu hukman wa ilman." Ya Allah, Abdullah ibnu Abbas ka'dinto possa'èn dâdâna, possa'èn otekka, possa'èn tabun kalabân kebijaksanaan bân èlmo. Akhirnya ketika besar, Abdullah ibnu Abbas menjadi ahli ta'wil, ahli hadis, ahli tafsir, alim luar biasa. Jadi nèka mon bisa, ghi mon sampèyan ta' bisa, ajhâbis ka kèyaè. Èastanè bân kèyaè, "Allahumma ukhsu jaufahu hukman wa ilman." Insyaallah alim. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ustadz Abdus Somad, nèka carèta ghulâ. Ustadz Abdus Somad keramat luar biasa. Ghulâ nyongngo' neng Instagram, followernya nèka lebbi 10 juta, Pak. Presiden bhâi ghulâ tao kabbhi nèka. Follower calon presiden mangkèn nè, dibâri'in Anies amoso Prabowo. Prabowo followernya hanya 5 juta. Anies followernya 6 juta. Ustadz Abdus Somad followernya 10 juta. Sè dhâddhi followerna neng Instagram. Ka'dissa' mondhuk cerdas luar biasa. Akuliah ka Mesir. Mator ta' Abdus Somad, Bu. Apa, Cong? Ajunan dân ghulâ ghi' mondhuk bâdâ è Mesir, ghi' akuliah bâdâ è Sudan, akuliah bâdâ neng Maroko. Napa sè èkalako? Cong, engko' adu'aaghi bâ'na, Cong, bân malem maca Fatihah palèng sakonè' 400 kalè. Masyaallah. Dhâddhi ajunan mon ngaghungè pottra, èsabâ' neng Annuqayah, èsabâ' neng Nasi'in ponapa? Èsabâ' neng Gapora, èsabâ' neng pesantren-pesantren ka'dinto ka'dimma abis saos. Pottrana èsabâ' ka pesantren, rèng seppona nangès ka Ghustè Allah. Mon andi' ana' 10, Kèyaè, èngghi 5.000 Fatihana. Bân malem nyo'on ka Allah, insyaallah ana'na pènter, Pak. Iyâ, sè bânnya' mon ibu compo' nèka. Ana'na èpasra'aghi ka kèyaè, ma' èpasabâ' ka pondhuk jhâ' ghi' kènè'. Anu, Kèyaè, ana' abdhina neng compo' cè' mellerra. Dhâddhi pasra'aghin ka ajunan bân bâr-salèbârrâ. Pas mangkat ka Malaysia, ta' èdu'aaghi, adâ', Pa'. Makè ghentèngnga kèyaè bâlâ kabbhi nè. Ayo soro alim nga' ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummati. Du'ana rèng seppo kaangghuy ana' lebbi padâ bân du'ana para nabi dâ' ka ummatta. Ka du'ain nabi li ummati, padâ mandina ghânèka. Mangkana rèng seppo nèka mon nyo'on, jhâ' karo nyo'on soghi malolo, Pa'. Wah, nyo'on ka Pangèran maca Waqi'ah malolo, sè èpènta soghi, nyo'on na' poto sè, dhâbuna Imam Mutawalli Asy-Sya'rawi, dhunnya, mobil, roma, pèssè, rekening, tana, kemewahan, nèka rejekkè palèng mabâ mongghu Ghustè Allah. Bâdâ sè tèngghiyân. Napa? Sè tèngghiyân dâri dhunnya èngghi ka'dinto sehat wal afi. Enga' sampèyan nèka sè hadir mangkèn nèka sehat wal afiat. Anapa? Bâdânna sehat. Dan juga afiat, kasehatanna èghuna'aghi entar ka pangaji. Bâdâ orèng sehat kèng ta' afiat, adâ' remma, bâdânna sehat kèng ta' toman entar ka pangajiân. Bâdânna sehat ta' toman entar ka masjid, dhâ' nèka nyaman sehat kèng ta' afiat ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' ibadah. Mon abâ' nèka sehat pas bisa ibadah, itu namanya perfect. Sehat wal afiat. Sehat nèka di atasna soghi. Makè la soghi andi' dhunnya ratosan triliun. Ta' bisa ngakan ècapo' panyakèt. Ngakana nasè' potè ècapo' kencing manis. Ngakana ko' ajâm ècapo' alergi. Ngakana ko' sapè darah tinggi. Di-budina ngakan jâ cabbhi. Ajiyâ nyamana orèng rejekkèna ta' samporna, soghi kèng ta' sampor. Sehat abâ' makè ta' soghi, abâ'. Ko' ajâm, tompes, maso'. Satè, maso'. Rawon, maso'. Ayam panggang, lobâr. Ko' cakalan, apa polè. Berarti abâ' nèka sehat sampor, ta' lè-mèlè dhârâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Di atasna sehat wal afiat, bâdâ rejekkè sè lebbi tèngghi, sè lebbi tadâ' nilaiya. Napa? Èngghi ka'dinto andi' na' poto soleh. Abna'us shalihin lebih berharga daripada harta dan kekayaan, bahkan dari jabatan, Pak. Andi' ana' sèttong dhâddhi rèng alèm, rèng seppona sèdhâ maso' ghellem kobhur, sè pottrana sè alèm morok santrè, èajhârraghi, èajhârraghi, rèng seppona è ghellem kobhur sampè' kiyamat mèlo ghânjhârân-ghânjhârân malolo. Andi' ana' pènter maca Qur'an, enga' sè salameddhâ mangkèn nèka. Ghu'-lagghu' ketika rèng seppona sèdhâ, ana'na moros maca Qur'an, èajhârraghi, èajhârraghi, rèng seppona matè ollè ghânjhârânna. Ontong ta' ontong andi' ana' pènter maca Qur'an? Ontong ta' ontong? Alhamdulillah. Di atasna ana' soleh bâdâ polè nè'mat tertinggi. Napa? Keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon la ollè keridhaan, ridha Rabbil Alamin, mau jadi apa saja, dijamin maso', malar mandhâr maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana ghulâ bân ajunan odi' neng è dhunnya jangan mencari ridho manusia. Kenapa? Karena keridhaan manusia tidak akan pernah kita dapat. Ridhon nasi ghayatun la tudrak. Dhâbuna Imam Syafi'i dalam kitab Ar-Risalah. Ridhoan manossa jiyâ ta' kèra ètemmo, jâ'. Artèna dâ' remma abâ' mon terro cocok ka sakabbhiyânna orèng, ta' kèra bisa, mustahil. Cocok ka mattowa, dhâng-kadhâng ta' cocok ka èpar. Cocok ka èpar, ta' cocok ka rèng towa. Cocok ka rèng towa bân ka èpar, ka mattowa ta' cocok ka tarè. Cocok bân lakè, bân binè aman, bân mattowa aman, bân èpar aman. Tatangghâ dhâddhi fitnator. Tatangghâ dhâddhi, ta' bisa, Pak. Mon nyarè keridhoanna manossa sulit. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan jangan mencari ridho manusia, tapi carilah ridho Allah Subhanahu. Karena kita akan kembali kepada Allah dan di hadapan Allah kita akan dimintai pertanggungjawaban. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah. Dhâng-kadhâng ghulâ bân ajunan nyo'on ka Allah, "Ya Allah, berikan kami rizki." Pagghun ta' lem soghi, bânnè kèng ta' mandhi, Pak. Kèng dhâng-kadhâng bân Allah ètunda. Dhâng-kadhâng èparèngè rejhekkè laèn, abâ' mènta mobil, ta' èparèngè mobil. Dhâ-bâdhâna èparèngè ana' sè alèm, sè soleh. Kemmango, andi' ana' alèm soleh, andi' mobil satos mèghi, kèng ana'na mèller, kemmango. Nah, malarat, Pak. Ghulâ andi' kanca kèng ta' sebbhut nyamana. Soghi, andi' pom bensin. Kanca ghulâ nèka, andi' rumah sakit. Rumah sakit bânnè karo sèttong. Andi' supermarket. Èghibâ ka romana, sandhâlla binèna ajir-jijir 450 mèghi. Ètanya'aghi dhi ghulâ, jhâ' rèng dokter, "Dok, napa ra? Nèka sampèyan pola kèng ngajhuwâl sandal?" "Bânnè nèka ra, bânnè kèng ngajhuwâl. Nèka sandalla binè ghulâ, 400 pasang." "Wuh, nèka sandal buatan luar negeri kabbhi ra. Nèka mellè neng Itali, nèka mellè neng Paris, nèka mellè neng London, nèka mellè neng Jepang, nèka mellè neng Korea. La sandal." "Wuh, soghi ongghu sampèyan, Dok." "Èngghi, sandalla binèna 450." Bahkan lebbi hebat polè, Pak, bânnè karo sandalla. Kotangnga binèna arghâ 5 juta. Kotang arghâ 5 juta. Ghulâ mèkkèr, ma' dâlâ kotang arghâ 5 juta, jâ. Enga' apa essèna kotang? Èngghi napa bhunten? Tapi apa yang terjadi? Soghi, pajabatan karir, direktur, semuanya, sè binè' pegawai bank. Bân Allah ècabut, andi' ana' neng sèttong lakè', ana'na dumeng. Omor saghâmi', ghulâ namoy, roko' ghulâ tel-potel. Ah, ma' dâ' iyâ orèng rè canggu. Pas ngoca' ka ghulâ, "Ya, ghulâ enjâ' orèng soghi, enjâ' ghulâ nèka rèng andi' kakayaan, andi' profesi nèka mewah, binè' pegawai bank, andi' pom bensin. Tapè ghulâ ta' tennang, ra. Anapa? Ana' ghulâ ta' èdingghi parembhâghân." Nèka, ra. Dumeng, Pak. Masya Allah, ternyata sesuai kalabân dhâbu, "Idza tammal amru bada naqsuhu." Ketika kesempurnaan suatu hal disempurnakan oleh Allah, ternyata hal-hal sè laèn èkorangè kenikmatan dari Allah. Mungkin terlalu banyak kenikmatan sè èparèngaghi dalam hal materi dan kekayaan, bi' Allah èkorangè kenikmatan sè laèn. Èngghi napa bhunten? Adâ' orèng sè samporna neng è dhunnya nèka. Nyarè orèng sè ta' ca'-kocè' orèng. Adâ'. Orèng nèka senneng bâdâ neng ya orèng. Jhâ' orèng aro senneng, jhâ' sèra senneng. Èngghi, orèng nèka andi' masalah bâng-sèbâng. Sè rèng tanè sossa polana sè atanè. Sè kèyaè sossa polana dhâddhi kèyaè. Sè ustad sossa polana sè ustad bi-lebbidan ghulâ. Dhilâ ngadhebbhi wisuda kèya cèthak. Apa-napa kèyaè, bânnya' narèmbu kèyaè. Marèna jhâ' rèng morèd bânnya' ta' nyombhâng. Ètaghi sombhângan ghi' so-pèso rèng towana. Sombhângan polè ma' kaè, ko. Dân ghulâ nèka pangalamanna compo'. Adhu, otangnga madrasah dhing marèna imtihan katempowan ka bâ'ân. Adâ' ronto obu' èngghi. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kèyaè nèka merangkap tokang nalangèn otang sekaligus nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè sedheng dhâddhi kèyaè nèka. Berrâ' kalakowanna. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ harus saling memahami, harus saling mengerti satu sama lain. Ghulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi ponapa saos, sè penting ollè keridhaan dari Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah. Moghâ-moghâ abdhina bân ajunan sadhâjâ èparèngana tekka hajhât. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka, mandhârân dhuli dâpa' ka Mekka. Sè songkan, mandhârân dhuli saè. Sè andi' otang, mandhârân dhuli lekkas majâr otang. Sè ghi' ta' andi' manto, mandhârân dhuli andi' manto. Sè ghi' ta' abhâkalan, bâgiyân sè glowing rè, mandhârân dhuli ollè bhâkal. Mandhârân ollè ustad bân kèyaè sè ghântheng. Amin, Allahumma. Kèng mon sè attas panggung, ella, la bâdâ andi' la. Dân ghulâ dhing ka compo' kèyaè stres kèyaè. Dâpa' ka compo' kèyaè itu diperiksa. Pon konjhângan tello kalè berkat usaha ghenna' tello' kèyaè. Dhâddhi nè' bu nyaè kèyaè neng compo' lebbiyân bân KPK kèyaè. Èngghi memang bâdâ berkat. Konjhângan bârâmpa? Tello'. Ah, berkatnya karè duwâ'. Oh, diurus nèka, pon diperiksa oleh kejaksaan ghulâ. Èngghi saka'dinto. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto nyo'on na' poto sè akadhi sè èbâdâ'aghi dâri Bapak Muhammad Thohir. Bapak Muhammad Thohir ka'dinto nyo'on nyalameddhi sopajâ ètambâi kanikmatan bân Allah. Semakin disyukuri, insyaallah pottrana bhâkal sajân sukses. Amin. Mandhârân tekka hajhât sadhâjâ. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, manabi bâdâ salana, bâdâ lopotta al-faqir ad-dhaif sè sanget budhu anyo'on pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ bhendherra ka'dinto moron hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana fi kulli waqtin wa hinin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma allif baina Adama, Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa adkhilnal jannata wa a'idna minan nar. Allahumma iftah li min abwabil ilmi wa yassir li min abwabil ilmi wa la tu'assir li min abwabil ilmi wa zidna ilman wa fahman fil laili wan nahar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka waladan shalihan. Allahumma inni as'aluka waladan shalihan. Allahumma inni as'aluka waladan shalihan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma akhtim lana minka bil khairi. Allahumma amitna ala dini Islam wal iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Saka'dinto para rabu, mènangka sadhâjâ tarèka ampon kalampa kalabân samporna. Malar moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngollèya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân ngollèya syafa'atèpon Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para hadirin hadirat sè sami-sami molja, abdhina mènangka pamertè tarèka è sa'at bâjâ ka'dinto, manabi bâdâ tor-ator bhâsa sè korang saè mongghu dâ' pangghulân ajunan sadhâjâ, abdhina nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim, ilal liqa' ma'assalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.